Tere! Minu käest on väga palju küsitud, kuidas teha käepärastest vahenditest Eesti torupilli. Selleks on meil vaja materjale. Vaja läheb puidust erinevaid torusid ja vilesid. Ja muidugi vilekotti. Hakkamegi pihta. Esmalt lõime 5x5 ümmargused toru. Selleks sobivad kasti, piljad ja kiid. Ja kes tahab, võib teha ka suuremat. Hakkame puurima. Kui augu puuritud, tuleb toru ühendada kilekotiga. Paperkotiga.